Halo sahabat, kembali lagi di channel Info Bencana bersama Bang Ibe. Bencana angin kencang menerjang pesisir desa Sumare, Kecamatan Sibora, Kabupaten Mamuju, Sulawesi Barat, Kamis 23 Desember 2021. Sebanyak 4 rumah warga rusak di bagian atap akibat terjangan angin kencang tersebut. Musibah pagi ini di perumahan desa Sumare, semoga kita semua selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala, tulis salah seorang warga di akun media sosial Rosdiana Jamal. Menurut dia, saat ini warga di desa yang dikenal sebagai Kampung Jokowi tersebut masih berjaga-jaga karena angin kencang masih menerjang permukiman warga. Sementara pemilik rumah yang rusak saat ini mengungsi ke rumah keluarganya. Perumahan nelayan di desa Sumare itu sendiri dibangun pada masa pemerintahan Jokowi Yusuf Kala pada tahun 2014. Jokowi menyempatkan berkunjung ke desa Sumare. Perkampungan nelayan ini kemudian diresmikan Wakil Presiden Yusuf Kala pada tahun 2016. Terima kasih sudah menyimak informasi dari Bang Ibe. Semoga bisa menambah wawasan dan kewaspadaan kita semua. Dan yang belum bergabung silahkan klik tombol subscribe-nya agar tidak ketinggalan informasi seputar bencana dari Bang Ibe. Tetap waspada, jangan panik.